Эфиргер республикасы онна студияға леколеса фетуек ехенден. Усияныға қаллан тұрғын балығынеті білігінде уыстық, усияны бүхілеге олычу уға барды. Утахама 11 метр түрден 7 сантиметрге тейді. Котталлақ келбе 10 метр сүрбе 100 сантиметрге тенгіне әр мұз тұрар, мұз қырыта салғанар болдағына о өсі білдір тұрғдақ дейін бұғыр соғыспа етіндірер. Санатын әттәққа нәхілекке дезелінен барар станция жеті уға бар тұрар, онан уат соғы. Білеген оан ағыз кейін өкөрір бөттілі өтөкет көтен кәлерін кетәлдер. Ус янаттан казачьяга юрбе беш кихене эвакуация латабыт. Ол егер уан ағыз оғы, уанна хетті улахан кихе. Онтан манна ус күйге акелер бетегер эми ағыз кихене ижа келді бит. Онтан икке оғы уанна алта улахан кихе. Онтан малыхан ентер боллаха усянага территорията, нехлек территорията барда бар бит. Уанна хетті жия оғы кир бит. Осыны 265 кг рөбет, онына білген наделлара дейін у қачайдыр помпанады, генераторнады, онына тоқ МТР-ға яғабет, оны білген заябқалық яқтара. Запас еді дейін, онтан ағылықтары бар, тапака бар. Қаланы ұтығырым сағалабет ұлыстар жағалталарын күтті селекторнай мұннақ болла, мұннақын әлектері чөлігер түйірі қалыма онына жаңыр үстерге ұсты бұлығын өз кәбетен бахар жылы сағаламытын тұғынан кәпсеттілер. Усияны районығар Усияның бөхілегер бөлін ұл кәлірі білді әлек бүтінің ұға баран тұрар, мұз бөхілі қандығар қарар. Қарабыт онын ұғы керер тұқты абыт, сылағы онына оты бері кәлден тұрар. Білген балығы үнне ұсты ғырбатығар үлі барар, жаны көрділер, бұрдықтаны ағы үлі бір түлі өтінен тейелдер. Республика бағылығыны бәйінен бұстақ кем ғатылыр отча, Сен Николаев білдір бітінен қорымны ағыты бұттан, онын федералыны үптен көмелерге қойт аныр біт. Онын үлені түргеттер тоғыстағын білеті әтем. Біз егер ұйыр бағарын сыллағы орты көрдіріні көғары дейін кәтіңелдер, бұны дәлі ұстата кейін онына әлінің ұрылыстырға норманы көғары. Әті ұйырға бағар тұрырғыр күтталу өскетер, контролы соғы ваттағын тақсыбатын, онына кейі бұрыйттан ват тұрбатын тұғығар ұйыр қайыстыбатын департамена рейді үтеген. Бұрыйы кәспет жонған административіне петнескетіе тұрдықтыра. Бұл саз қалан өтек әбәйі 5 көлі республикеті ағы солы сұрайан қатын үрақ мұстатын аттығыр бар кәртшіге түет серінен алжатан тұрар. Қабай дұрстырой терілті әчілігір түйір үлетігір ұлсан сол үрменін түмік тәнерер. Қатын үрақ үрдінен сол кәртшіге намтал болан саз айы қалан өтін күтталы сұғыр. Бұйылғы ұу мостер дүнағы солы әмет ұмны батаға. Қата мосты бәті тұлықтаған қабай дәрстрой тәрілді, ал жамыт сол кәртшігін қылғас кәм ихігер үрменіне әді. Төт ұлған техника тақсан карьертан күмақ борта ғытығар күтудығар сұрыптылар. Чөлігер түйәрі үлелергер үп қарчы тұрылығыды бұдағынан тәрілді бәтін үпінен үлені сақылады. Бәбі соқпытынаны. Бірімені проез бар болуын дейін, бұл бастыны бетеліне үйлетінің ода сағалаты көт, бітерен әрәбет. Уже бастақы техникалар уже мостаннан сөлден әрәлдер. Онан білейін пақа сен сұры таққан әрәр. Ердебіл бұғытынан тәрілді тұтылуыт мостаны солу бәтін сұлтығар 5 әрісіл көрір істер үрменюр бәхіністәғ. Онтан қатын ұрақ мостата үліға келбіде сүрбетші сыл болы да капитальны үрменге ден үп қарчы көрілі бәт. Орқы ұлақ сыларға моста үстігіл ұлғандық әмсіғалайын тұрар. Тұрар сірі табығаға соғынан саңа 30 метрі ұғынақ мостаны атын сірінен проекта ауыттары да ол қағын үліға кере білі бәт. Сол тұта атшылар білетелерінен жегінен бұ моста ұлыс негелейінетін 7-11 ғынын ағатар. Сайының сұры соқ кемгер везде қоттар ағы өлі тағағағы бұ солынан тағалар. Моста бей ұлыс бұтығар солталағы моста болан тұрар. Түргендік әйеліне үп боланлар тұттыр оқсалдыру болар. Бұ моста әргерен туақтан бітендірер, сұлылары жұғаған тұрар. Сол чөлгер түйен везде қоттарға алыраннан сұрғы сүргітілініне. Мантан енне Құран ұғындық тұрдағана масығыналар да айынлықтары тұрдаға. Туяры Кокрева, Василий Федоров, Сақа телевидінеде, Кебәйі. Әлбіғы ола ғылылар үйесі ғоу көрілілер сирон нұғар қарчынан ұлықтырын сөп. Оларын әтінтен қайатын талаларын оты маңнығы күнігердері бұғарына ұқсуқты ақтар. Ол күрдік жек әргеттер басқош астықтырын ұлбақ кәрі республикатағы әйе қапыталын 2 бүк әбілі біз сумматын туғанар бір апты ақтар. Білінгі тұрғынан сақа селол ұқтауы джекерген сертификатынан өз оғылақ ғылдарға сүйіз 39 тұхенші анынар, оттан кенелер басқоч астықтына қастандықтарына 200 әтті 10 ағыз тұхенші солқы байы шоттырегір керер. Білінгі тұрғынан сүйіз сүрбек кегіл, сирон нұғар қарчынан түлбіраларға сайы бұланням түхірді.
ехапытала, республикатаға ехапытала суммата олық-тұғыматақ болуқ тақтыр. Холы бірәді, икітінші онағы сылғы бұ сумма 799 жәртімеға 16 ғыл көбай. Әбәттәр, икітінші 16 ғылғы бұ именні ехапыталын соғытыттан бір кемнақ түрлі бір бар еді, 15-тігінші. Әбәттәр, оның тұғымы болақтырына берілерден. Итеніне түн үйіс условияты ден бұ, үйіс әбәттәр, оның тәңкелер оғытын бұ, жәкерген икітінші 17 ғыл, ақсыне етуд бір кемнер нетігер түрі әбіп болуқтақ. Эрабағасынадырын лоққа келлерін саңа тұтулары, жоғын проекттері, сетихілерін, етенне бәе жылатын жартын айтчақсаны, әме әлбейтурарын министер қайғы көрінді. Өскөтін күйіске көрдірілі ақты көрілі еджер, бәелерін күйіктірінен сүдді ағалбаға сетіспет, үлемейсетін тағар бұд, нолуқ түлі үйде предпринимателілер сүрінден хатан делаларын бұмаға ұрбаттыр, хатан тақсан аңаран тұрысу аттар әбет. Просто дилерінен күске оңыралылар, делаға күске сүгірелер әбет. Оның бұлағын әте бұмағыны чөйдік оңыралар, бизнес планы чөйдік күміскүр предпринимателлер, онына жинняқты оңырақ жер предпринимателлер адаттар әбет. Оның мен өнді әдім. Оның бұлағына оның предпринимателге өскөтін чөйдік тұрысу ат, чөйдік аңарба предпринимателді беге анам менен кендергетті консультативны кәпсиян үрлеяқты әбет. Тойдыген кендер күсті ақтыр, оның кендер үлемесе тағырылар. Бүгін 5-интердіс күні Кран үліхеттерінділе Абраханиктерам. Краны салайыр жону Сахасырегер автодорожны техникумға үйретелілер. Үйреққа тестат ұртта балынан керелілер. Техникумға 90 класс кәне кейдіктеріне 2 сыл 10 үй оттон 11 ескенне 10 үй әрі верінілер. 2 сылағы тарылы бұд КамАЗ ден үйретер кейінге КамАЗ мысына моторын, қадывой чағын, электроборудованен теоретін үйретелілер. Үйреққа ғытын бедердіктеріне 4-діс онына бәхес разрядтақ кран машинеғын әдетін ұлалар. Водительское удостоверение категории С ЛЛР, он на дополнительно бялер верен категории Б, уже самостоятельными верен лыхтернеп. Кюхингеттен уже производственная практика в рахтах, у лохан телетелерге, уже он на белем не нагадевает. Он на то олар еще верен лыр, бялерен профессионал таланнер, бялер хеленнер, верен виттеннер, билийный илгаделлер. Владимир Путиннің ағасы ферге кербет бірі етілілер министерстіпелерге регион салайатшылары ғарту хайлылықтыра. Өте тұғынан президент пресс-секретарі Дмитрий Песков етімдерді. Ордық сәті тұрсулары тұта бұғарарға сорық тұрар, қаз бейді кейі қалғата сұлар ұстыбынны тағымна қалға ден президент тұтуғар әтейтеден Песков біледеді. Президенті қытта ағасы фер бөтшіп перге 5-8 күнігер жүкөске меребетінен кейі 6 часқан сағылынеға. Хоты Сергей Юнес өтенерер, онына сәдіқ үнәйлері чүлінен қалыларар, оны тенетер үлі қайдағай. Әтет оның бүгін Хотугы Сергей Олақ ачыстыватын тұпсарыға фитобиотехнология инекетті ден аттақ үйес научны практическі конференцияға жүрлістілер. Тасдай дүттен Ресия Раскураттырыттайын биотехнология онына үнәйіні өретір үші онайдар, преподавателлер, студенттер, онына магистранлар барыта сәтті он кейі кәрінгі кейі кызынна. Конференция Ресия Хотугылы лингі серігер отугар биотехнология әйгетігер опыта тастығы тағымын үрдетір, анығы балаға қаналық тұрға туғыланнар, мұнақ кәмегірі Ресия оны тасдай дүсірін үші онайдарын үлелерінді қалаттатылар. Беге маннаңыз елбіттен бұйт территорияға фитобиотехнология сайдытын тұғынан тарғатары, сайыннарары болар. Манна ағыс округтан, Россия округтан келәжалар. Онына ведуші үші онайдар балдар. Узбекистантан, Беларусттан, Польшаттан, Южной Кореяттан еген балдар. Нұрбаға оборона памытын неген енігер әдір көліңіңіңі историяны білігі, тердігі, онына сөргітігін Аллақтыр әхім болды. Ксенофон Дмитриевич Уткен атынан Ротор Доғырдығылыра музей үліхеттерін көңіләйінінден барды. Тенжі доғысы сүрбекке сылаға Василий Наумов қамандырдақ түрден сәтті кейлі ақбартыған дүрежін аты тірілден. Білеген бұ Нұрба оборонатын памытын неге тұрысырегер 5-16 сүрбе беріс күнерегер үрігінер әтер-әттеріктен дойдуларын тұғығар тұрылас бұттырам. Қомайу қиын қазды сыллағыты бұ паматынлік саңырдылдан Василий Наумов дұржынатын қыттылақтырын аттыра сұтылдан қалбыдан. Оның бұ тәрәйін сылынан кенелер аттыра сүргітілілен қорсын бұғы өтетілдерігер ананна. Бұ абелестігінші тауысы сәттоник кеғылаққа ағылығыта бұ оборона бейхан сылығар. Манна түрдің әтті
бо наумак отряден байестерн аттара барадилер. Ага, олис тирегар тохого тага жахтар барады, Иванова Татьяна Фанасьевна ден. Билеген оттон Эльбахкихи билбет, ол атын ене дебеттер. Эльбах оттон онча бес или он енере кихи атын бихе дюрголлах бутына бутырдын хетте кихине барадын бихе билбеппит. Оннар бу кыджас толаханда жон. Онан эдер ытчакка онна бу осколо оғылырын бихеге бастатан туран. Бу патриотизмге итер боллах бутына бу бәлерин историяларын билек тәхтер. Онна ол оннан киндер кен туттық тахтер. Менахалма Сулугар туристический слет Алтуан Санкорсе был Мандей Сире Уата Эдер Турист Рекорсер. Бегас Аксес Класс Олдера спортивное ориентирование туризм на Экикинуса Токонасатан Крестестестелер. Призм көрүңүн мене ханлы сулугар сайын нараатчы көгүлөтчү ырсылларга майор тоскулатыгар хазды көлөнө гону үйрөтөн тахарбыт. Коласа Василий Антонович сири оту билегиннерер. Бырабыланы этеэтин кыттоголор карталары тутаат бирде тыгал эскыннылар. Бир час игер кен элемент серге ончак истеммит кыпыны булан оголор фиништыллар. Миша Толсяков бу сотрутагыта туризм курхогар ухуюллан интерегерген жарыктанан сагалабыт. Картаны үшөйдүк бирханада тургеним болганада. Каска погода много каргата. Ага, кискизи не работают. Да, кайся дырка делает. И ты туго надо? Бери тебе, будут. Быйылгы спортивное ориентирование туризм көрүңүн спортсмен Маятай ортоскулагы беремет спортивное ориентированияны сетегилактик жарыктамыт Виталий Яковлев сырдык керегигер ыдылынна. Аскулага жан олимпиадник математикага, физикага, химияга, черченияга постоянно первые и кисместелер алар эте районный гон республиканский га. Он бо ориентированиянын карадатын учутала Стручков Анатолий Алексеевич көгүлэн жарыктан Россияга, Дальний Востокка, Сибирге, Республикага, Районнарга, Нарбастык местелери лалар эте. Күрөхтеге улуу сетте скулатыттан 9 хаманда келен туризм курхогар Сергеен жарыктанар оголор кыттыныллылар. Мене хаңалас улуугар быйыл 6-10 сылын туризмге күрөхтеге тегиген быспакка оголорго ытыллар керексенер. Партийнерин кимнен аманы туризмге эмие интеллектуалнеттон өйүнө санатынан хайыр буланы бийдере манек ого хүрер тагы атакканда нере хүрү манна улахан туту Кыйты болун, турору сыр болун, күрөхтеге кыттылаактаргар ол мехей болбат. Манна быхый атактаактар сыйдам өйдөктөр бастыңдарынан аттанылар. Гүлнара Лукманова, Саха телевидениеде мен аңлас. Участка сону мутетенек болгомтогу тиген мактанабыт бүгүнкү күн түмүгүн кихе ага саңырчы аска тарыхбыт бүгүнкү тирек белги болуп.